Mika kata keng Facebook ampong YouTube. Tatayo. Tatayo, tayo. Ganyan na. Atiyung sakdal king dalan a misisimpan ibat karing keyang pusu ampong kaisipan, a babie patutu karing lugud na ning Ginu. Uling ila akit de ing Dios, ngening penintunan de king mabilug dang pusu ampong kaisipan. Ding tune talapamintu na ning Dios, king e ra pagsanayan ing manugaling gutgut karing kalupa dang tau, bang ing bie kapayapan tanggapan dang anggang kawakasan. King atiyung panipa, mulit kung pabandi ing kalam nang pumupaya ning Dios. Tatak na ning bayung bie, atiyung tipan king kabilang. Ding tune talapamintu na ning Dios, atiyung tune magisan metung kilung na ning kasalpantayanan. King kakilala da nung nukarin ya manibat ing atiyung pamisan metung. Iti kakilala da king manibat ya king karelang mabilug a kasarilinan. King muna dang pisan metung ing espiritu ampo ning laman. King makanyan yang payapa ing atiyung kaisipan. King makanyan yang makaimalan a maputi, makabalabal karing pusu. Kabutian kekayung ararapat, nung ingbut yu ing wagas a tubud yang datang kekong pililibuktan. King makanyan alang kakulangan, Itang kekong karalungan, ibie na ning Dios ing atin yung kayaklasan. Ing tune pamisan metung, bayu ko miyabe karing dakal, baluan yu ing tune kabaldugan, at manibat karin, potang dakal na kong gagasgas king atin yung dalan, mabayat ya man ing daratang, bukas da ring kekong bukas, ing katutuan, ing katutuan, e ko pu sasabian, maging mayani mu anting metung a patpat. Kambe na ning atin yung lugud, tinali na ko ning Dios kanian, ba pin karing bukas mangasadsad ko man, karing kekong balang katungkulan. Uling kabud ing pamisan metung, ala yang lugud kanakung kaluguran, makananu ko pin atin yung manuparan, uling ing pamisan metung, kambe ning atin yung lugud, makanyan yung patutuanan, ing kekong pamisan metung, atin yang metung a panamdam, atin yang metung a misyon, yatu yung panundanganan. Ing tune lugud kanakung kaluguran, nung ing kekayung kapatad, pabusan yang metung a milya, isadsad ye anggang aduang milya. Makanyan ing tune lugud kanakung kaluguran, dapot ing lugud, nung ala yang kabiasnan, makanyan mu naman ing kabiasnan, nung ala yang lugud kanakung kaluguran, baug ya mu king piyarapan na ning Ibpang Nuan. Kekayung pakatandanan, umpisan ing pamisan metung mabilug yung kasarilinan, lawan ye ing imalan a bayu kanakung kaluguran. Nung yan salatanan me king atin yung aran, e ne wari bitbitan angga king atin yung kasiran. Lawan ye ing atin yung bangan a paglulanan na ning alak. Nung yan samutanan yu king alak a luma kanakung kaluguran, e wari makabalbal ing atin yung kekong lunanan. Dapot ing bayung alak, nung ikanaya king bayung lunanan kanakung kaluguran, nung to atin kayung asinup, keko sasabian. Makanyan ing kanakung darala, kasuglungan at karagdagan, kareng kabiasnan a miyaduang na, miyabiasan ang sustansya, kareng kekong balang kaladua, at nung makananung mibabata kayu, kareng kekong balang katungkulan, tandanan yu ring tulu, bang e na ko malyaring kalulupa. Tatak na ning bayung bie, tune ka pin mitatakan king atin yung kekong katungkulan, anti kang metung a binhi, misasa king matabang gabun, lele ning atin yung batisan. Anung nung makananu, sisimsiman mu ing atin yung sustansya, at sususung alang patugut king atin yung mamagus a danum, bang karing daratang a bukas, mamunga kang tiyarakal. Sablang manungkulan, tinalan minugit king atin yung banal a katipunan. Sablang disan at mekiayu king atin yung pasalamat, ing nuan a salamat king kekayung kapibabatan, tanggapan yu ing pamibala na nitang Ibpang Nuan. Ngeni ila na mu ding suyu ku, ampong karagdagan a darala ku, at kaybat lisyan na ku ing banal a piyarapan. Ing malugud kung bendisyon, keko papabalat pabanti ku, panatilian ing lugud king yatu, bang ing kanuanan idala na ning Ginu kareng balang kandungan yu. Tandanan yu ring turu, bang ing kasakitan mayakit mipakuyaran, makaparating daralung dako king Dios, king lagyu na ning Ibpa ampo ning Anak, at king pamanimunan ning pangakung Espiritu Santo, ing keko dinalo. Apostol na ning Ginu, San Mateo, Paypasnan.